Yes nitubasiima abareebi beitu aba Ankole Media kandi abarikureeba buri izooba buri izooba mutakubaasa kuremuura kandi mwebare munonga. Twashanga Brad naaguza watermelon kandi omu tawuni yaitu egi ei barokingire eya Mbarara. What's up Brad? What's up what's up? Embeera netambura eta? Teriya nikuryahunga nokutuba nomushana katuba tuba na lockdown. Na lockdown. Kwonka tihaine eki turikubikorera ekikuru ni Ruhanga kuguma atuhaire amaani. Yeah, bizinesi egi wagimaramu obwire burikwingana ki? Bizinesi egi nagimaramu ameezi ashatu. Etandikire. Nekora ninga? Nekora mpora mpora tokagaya bizinesi ei orikuba otandikire. Ahakuba wagaya bizinesi biri obwo Biri obwo wagirugamu wagaya esente. Wagaya esente. But rokingire tinkumanya iwe bakasitoma nobatunga ninga? Bakasitoma tibarimu gye just kwonka ninka kugira ngu ni fruits, fruits neguma eri fruits nofunaho ayaryaho ofunaho Kandi ayagendaho. in fact hati nibagira ngu abantu barye fruits bongyere amaani. Kwonka kyakuba kitari ekyo, nabwo egyo bizinesi yaakuba etakutambura kwonka furuutsi neeyanga eguma eri furuutsi okwayo. Bizinesi egi yaamara obwire burikwingana ki? Bizinesi egi yaamara ameezi ashatu kwonka omu meezi ashatu ago nindeeba neegyendamu mporampora omu maisho Nooreeba kandi oine neetunguuramu. at least oine eki waakozireho. Mazima webare kutambuza bizinesi. So nooyereeba nkaha omu bwire oburikugarukaho omu bizinesi egi? Omu bwire oburikugarukaho omu maisho naanye nk'aha ahu ndi nimbaasa kwija kuba ntariho kandi naanye hati ndi omu duuka ei nkureeba ngu naanye nyinemu gorosare y'amaani Naiwe waagiire aha level. ei naanye naagiire aha level ndikumanya. Etawuni egi noozaarwa hi iwe tumanye owaanyu? Okuzaarwa kwangye ninzaarwa Sheema Nyakampa. Sheema aha? Bushenyi aha? Haza Bushenyi okwe tukira kuzayo. Noomanyayo rediyo eziriyo? Ni nk'ez'okumanyayo? Bushenyi ziri kuriya omunda kwonka kugira ngu tikukira kuzayo munonga. So imwe muri aba Sheema? Itwe turi aba Sheema. So twashemererwa kukureeba kandi nitukwendeza ebirungi. Buzima nyowe ekikuru ninshaba Ruhanga omu bizinesi yaawe eya watermelon. Kandi n'okushaba Ruhanga akatwigura nikyo kihango munonga tukareeba ngu twagaruka omu nteeko omu buteeka bwaitu bwa butoosha. Twagaruka omu mirimo yaitu. Twagaruka omu mirimo yaitu twaruga omu lockdown. Lockdown etuteganisa munonga oku tubaire nitukora titwakikora. So omu bwire bw'enyima obaire notaasa nyingi okusinga hati? Omu bwire bw'enyima mbaire nintaasa okusinga hati. Oshanga notaasa nka zingahi orunaku? Orunaku mbaire nindeeta wotameloni z'emitwaro nka mukaaga nza kutaaha ntaaha nyine ndeeba nyineho eizooba ryangye ry'enkumi nka itaano manya nti naakora. Kwonka hati tirikurugaho eryo itaano? Hati n'okutwariza mpora mpora waaba noihaho pasenti ya ikumi hati noihaho pasenti ya itaano hati tikyakiri nka kugira ngu okukwezi turi omu maisho. Kwonka mpora mpora. Mpora mpora Kandi webare twaba tukushazireho kandi n'eshaaha n'obundi n'obundi nitwija kuguma nitugaaniira naiwe. Mpora mpora kare naimwe mwebare buzima. Jah bless, Jah bless.